Vise-Ministru Interiór António Armindo hato'o lia hirak ne'e relasiona ho Polísia Unidade Patrullamentu Fronteira no FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ne'ebé kuaze loroloron kaptura membru PSHT balun iha fronteira terrestre hodi hatama ba kuarentena, tanba hakat liu fronteira ba hasa'e sintu iha Atambua, Indonézia. António Armindo hateten daudaun ne'e Komandu PNTL lansa hela servisu intelijénsia hodi buka tuir ema ne'ebé fó apoiu sidadaun sira-ne'e hodi haruka ba hasa'e sintu iha nasaun viziña, iha tempu ne'ebé mak Estadu aplika hela estadu emerjénsia hodi halo prevensaun ba surtu COVID-19. Ne'e maka ita seidauk hatene karik iha backup uma husi ema boot balu ka ne'e. Maibé ita-nia husi komandu ha'u fiar sira lansa hela sira-nia intelijen la'o hela. I depois ita haree rezultadu ne'e atu la'o hanesan, atu sai hanesan. Ita to'o agora ita seidauk hatene katak sé-sé maka iha kotuk. I ha'u fiar ida ne'ebé maka sira bá sa'e sintu iha sorin ne'e, hanesan ita hotu rona ona deklarasaun husi sira-nia prezidente, sekretáriu jerál, katak sira la autoriza. I dala ruma bele indivíduu ne'ebé maka la iha konsiénsia nia hakarak bá rasik. Ya, la presiza ema ruma tenke iha kotuk para apoiu sira bá, sira iha konsiénsia karik hakarak bá rasik. Ne'ebé ita labele jeneraliza, ba ha'u, i ita hotu labele jeneraliza karik ema ruma iha kotuk. Mas kuandu investigasaun hetan, ka iha intelijen ruma hetan ema ruma. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa hateten, se membru polísia ruma mak fasilita instituisaun seguransa sei la tolera. Oi, fronteira ne'e atu dehan de'it, kada loron ne'e 20 e tal pessoas ne'e ami botu daudaun mós kaer nafatin. Ne'ebé, ninia totál loos ne'e ha'u la fiksa, mas atu dehan de'it kuaze 200 e tal ne'e, iha tempu estadu emerjénsia ita kaer ne'e. Ne'e inklui la'ós timoroan. Ne'ebé ita kaer ne'e, ita-boot sira hatene, husi Lospalos, Viqueque, tama to'o Covalima. Ne'ebé ami enkontra daudaun mós iha fronteira ne'ebá ne'e, iha prosesu kapturasaun mós la'o. Bem, agora ita haree de'it nia lei, ne'e, Lei númeru 5 2017 dehan saida. Ne'e prosesu ita kaptura tiha, agora daudaun ne'e tanba ita tama iha estadu emerjénsia. Primeiru buat ne'ebé ita halo asaun mak ne'e. Koordena ho Ministériu Saúde, depois ba tama sira ba kuarentena. Segundu, depois de kuandu sira sai ona husi kuarentena, maka ita halo nia partisipasaun ba iha Ministériu Públiku. Ne'ebé la'ós dehan asaun ne'e komandu maka atu halo, lae, ita aprezenta ba, i depois na'in mak prosesu ne'e sei. Antes ne'e iha loron 4 fulan ne'e, UPF no F-FDTL kaptura membru PSHT hamutuk 37 iha fronteira, hafoin ba hasa'e sintu iha Indonézia. No iha segunda loron 7 fulan ne'e, PNTL kaptura membru arte marsiál ne'e, na'in neen iha Bairru Pité, Dili. No iha kuarta loron 9 fulan ne'e, PNTL kaptura tan membru organizasaun refere hamutuk na'in 14 iha Colmera, Dili. Napoleão Xavier, GMN.